Father Des Wilson is a man of contrasts, seen by some as a brave pioneer in crying out in the wilderness of West Belfast, and by others as a hardline provo priest encouraging sectarian bitterness. So what is he really like? Corp a thabharfar ar bhur son. Is mise an tAthair Des Wilson. Mar fhear óg rinne mé cinneadh a bheith i mo shagart mar gur mheas mé go bhféadfadh an creideamh Caitliceach an domhan a athrú. Ach bhí go leor le foghlaim agam, níor thuig mé ag an am an eagla a bhí ar an Eaglais roimh athrú agus na trioblóidí a bhí romhainn. Rinne mé iarracht teachtaireacht an Tiarna a chur in iúl don phobal. Rinne mé mo dhícheall labhairt ar a son agus a gcearta a chosaint. Chonaic mé an chuid is fearr de na sagairt ag fágáil na sagartachta agus bhris sé mo chroí nuair a dhúnmharaigh Arm na Breataine beirt sagart a bhí ag obair in éineacht liom i mBaile Uí Mhurchú. Labhair mé amach in éadan údaráis na hEaglaise agus i 1975 rinneadh iarracht cosc a chur orm labhairt níos mó. Lean mé orm ag obair mar shagart go neamhspleách agus níor dhruid mé mo bhéal nuair a bhí cearta na ndaoine i gceist. There's a belief that you say some extreme things in order to provoke debate. And once upon a time, a lot of people thought that really challenged by what you said, this voice coming out of Ballymurphy. Protestants have been exploited to a most disgusting degree. We were exploited by kicks, they were exploited by gifts. I was reported to the authorities that I was a gun runner and that I was a fraud. Rugadh mé i mBéal Feirste i 1925, an duine ab óige de chúigear mac. Bhí saol sona agam i m'óige. Inniu tá mé ag dul ar ais go Bóthar Ormeau le bualadh le mo dheartháir Gerard. Nuair a bhí m'athair óg i gContae Cavan, bhí fonn aige a bheith ina mhúinteoir agus ní raibh sé ábalta sin a dhéanamh cionn is go raibh barúil eile ag an Canónach sa pharóiste ina raibh sé. Ar aon chuma ní raibh an dara rogha aige ach dul amach agus teacht go Béal Feirste. Fuair sé job i dteach tábhairne i mBéal Feirste agus as sin i ndiaidh na blianta bhí sé mar úinéir agus rinne sé réasúnta maith. Bhí cúigear sa teaghlach nuair a bhí mé óg agus is buachaillí an cúigear againn agus níl ach Gerard agus mise agus mé féin anois. Good morning, sir. Morning. And how are you this morning? That's good. So now away we go. Tá sé 40 bliain ó thug muid cuairt ar an tSeanbhealach. So now we'll go up and we'll ring the bell. And is it we knock the knocker, do we? Yeah. Good morning. Good morning. Lovely to see you. Right, just come on in. Thank you. Well, lovely to see you, to allow us to come into your house. It's the key, which you probably used years ago. Yes. That's the deeds I of the sort of house have a with your names on it. Yeah. Collection of the key. It's quite big for your pocket, wasn't it? Yeah, many a time he had to get that late at night. And when you get to be 21, you have the key of the house. Yes, out on the town. That's right, yeah. Out on the town. Well, that's very, very interesting. There's something about this house that brings people back and makes people say, Oh, yeah. This was a wonderful place to live. So it was. It dates back to Yeah, 1897. 1897. Oh, it's beautiful. It brings back a lot of memories. Down on the carpet ye shall kneel when the grass grows on your feet. Stand up straight up on your feet and choose the one you love so sweet. Lovely. That was put me off singing for the rest of my life. That's a beautiful, beautiful window, and I remember that well. And I remember even the word on it, plenty. Yes. And the different seasons. 4 seasons, yes. Yeah, and imagine waking up every day and coming on this and telling you that there was plenty, you know. But later on, of course, I certainly found that plenty wasn't a word that you could use about quite a number of parts of the city. You know? Oh, you make these discoveries later on. My original idea when I was at school and finishing school was that I wanted to be a journalist or I wanted to be a scientist, one or other of those two, and changed course very much for a number of reasons. Our father died, and then came the blitzes on Belfast, and I thought to myself, if this is what science is about, I want no part of it. 14 bliana a bhí mé nuair a bhuail an Blitz Béal Feirste, maraíodh na céadta, cuid de mo chairde ina measc, agus d'athraigh an slad sin mo dhearcadh ar an tsaol. I remember walking through the town when there was a, after the air raid, one night, and looking on the Belfast Telegraph newspaper placard, which said something like, Ulster under attack, night of thrills. And I was so horrified by this. There were people who were lying dead. And so I thought, well, I don't want any part of that either. So a number of the students in my year in school then decided that the church had answers to an awful lot of problems. And we didn't realise the church could be a problem as well. I 1945 thug mé m'aghaidh ar Mhaigh Nuad, díograiseach le bheith i mo shagart. Nuair a chuaigh muid go Maigh Nuad, ag amharc siar anois, is é mo bharúil go raibh sé níos cosúil le campa míleata ná rud ar bith eile. Bhí sé an-righin agus tá mé cinnte go raibh sé ró-righin, ach ag an am céanna bhain muid sult mhór as an saol a bhí againn i Maigh Nuad. Bhí daoine as gach áit in Éirinn ag teacht le chéile le aidhm amháin ina intinn acu, le bheith inár sagart agus an domhan a athrú, agus bhí sé sin go hálainn. Agus mé i mo shagart, chuaigh mé ar ais go Choláiste Mhaolmhaodhóg i mBéal Feirste ag treorú buachaillí óga a bhí ag dul ar aghaidh le bheith ina sagairt iad féin. Post tábhachtach a bhí ann agus bhí mo chroí istigh ann. I thought that the whole problem really started when you were resident in the college and you used to invite clergymen of other denominations to come and talk about this, that and the other, which you could, that was fantastic, being able to do that, but the church didn't like it. It wasn't too popular, no. No. It wasn't. But I think it was realised later on in years that it was the right thing to do. So they're all trying to do it now. Ach ins na seascaidí ní raibh gach duine ar an dearcadh céanna agus bhí dearcadh cúl éigeantach ag údaráisí na heaglaise. Nuair a bhí mé 15 bliain sa choláiste mar stiúrthóir spioradálta, fuair mé litir ón easpag agus cuireadh go dtí an pharóiste Naomh Eoin ar Bhóthar na bhFál. Bhí sé go huafásach. Bhí daoine ann agus bhí siad compordach, ach bhí daoine ann agus an leibhéal bochtanais a bhí orthu, chuir sé sin náire orm. Tá Béal Feirste i ndeoise an Dúin agus Conaire agus bhí William Philbin ina easpag ag an am. Is cúlra acadúil a bhí aige agus mheas go leor daoine, mé féin ina measc. nárbh é an duine ab fhearr é don phost. Bhí William Philbin agus mé féin, bhí, bhímis cairdiúil go leor lena chéile ach bhí polasaithe ag, ag an easpag agus bhí mise agus cuid eile den sagart míshásta leis na polasaí sin, polasaithe sin. Agus bhímid cinnte nach raibh an t-easpag ná an Eaglais ag déanamh a ndícheall le fadhbanna a réiteach agus le déileáil leis na fadhbanna a bhí san Eaglais nó in sa Stát. I 1969 thosaigh an cogadh. Ag an am céanna bhí caidreamh idir mé féin agus an Eaglais ag éirí níos measa. We have seen in the distance the buildings blazing, we have smelt the smoke and we have seen the terror in these people's eyes and we have seen people bedding down on mattresses that belong to other people. And we have seen food been brought in. The most wonderful thing that have happened, of course, that people from all parts have offered food and clothing and everything. Bhí uafáis ag tarlú gach lá os coinne mo dhá shúil agus ní ag bisiú a bhí an cairdeas idir mé féin agus m'easpag Philbin. The people are asking me, for God's sake, all over the place, are the troops coming in? They're dying for them. They have confidence in the troops. Ach bhí fear eile ar an aon intinn liom, an tAthair Hugh Mullen. Bhí Hugh Mullen ina mhairnéalach nuair a d'fhág sé an scoil agus rinne sé suas a intinn le dul i dtreo an sagartacht agus chuaigh agus tháinig sé go dtí an paróiste agus bhí sé ag obair in éineacht linn. Nuair a tháinig sé go dtí an paróiste bhí sé go hálainn conas go raibh pleananna aige agus smaointe aige faoin bhochtanas. Bhímid ar aon intinn maidir le cad é a ba cheart dúinn a dhéanamh. Le bheith níos cóngaraí do na daoine, bhog Hugh agus mé féin isteach i dtithe i mBaile Uí Mhurchú. Le héirí gréine ar an naoú lá de mhí Lúnasa 1971, chuir rialtas na Breataine tús le internment gan triail. Tháinig céadta de chuid na Paras isteach go Baile Uí Mhurchú agus ar feadh 2 lá scaoil siad go leor daoine. Fuair 11 cloigeann bás mar gheall ar a gcuid piléar, ina measc sagart Caitliceach. It was here at this field at the rear of Springfield Park that Father Mullen was shot. He'd been in his home about 150 yards away when word reached him that a man had been shot and wounded in the field. Father Mullen immediately left his house and rushed to the scene, braving a hail of crossfire as he did so. Agus an tAthair Hugh Mullen ag saothrú an bháis bhí sé le cluinstin ag urnaí. Bhí sé dílis dá chreideamh go deireadh. I understand that Father Mullen was the first priest to actually live in the Ballymurphy area, is that right? Yes, that's so. That's so. He opted to go there himself. And he was working ceaselessly, night after night, day after day, doing what he could to mend matters there and to prevent the kind of things happening that are happening just now. Thuig mé an fhearg a bhí ar mhuintir na háite mar bhí mé féin mar a gcéanna. Bliain níos moille mharaigh arm na Breataine sagart eile, an tAthair Noel Fitzpatrick, agus é fosta ag urnaí os cionn fear a bhí loite. Maraíodh ceathrar eile sa pharóiste an lá céanna, triúr acu ina ndéagóirí. Mheas mé nach dtiocfadh liom seasamh siar gan an eaglais ag déanamh faic, agus ní amháin na daoine ach na sagairt ag dul in éadan na bpiléar. Ba léir domh go raibh mé ag dul in éadan na heaglaise, go háirithe in éadan an easpaig Philbin. Is mise an tAthair Des Wilson, is sagart mé i mBaile Uí Mhurchú in iarthar Bhéal Feirste. Tá mé i mBaile an Mhic Conway anocht. le dráma a fheiceáil a scríobh fá mo shaol. The year is 1972 and my new home is in 123 Spring Hill Avenue, an open house. At first, people saw it as the priest's house. Oh, we can't just walk into the priest's house. It took a little time to, to get people to accept it, that, that anyone and everyone was welcome. I tell the congregation in Corpus Christi, nothing is beyond you or out of your reach. Whatever is available is available to you. Never let anybody put you down. Bhí sé d'aidhm agam go mbeadh muintir Bhaile Uí Mhurchú ábalta buntáiste a bhaint as saibhreas na heaglaise. Here has been, I'm afraid, not as great as it could have been. You have individual Catholic priests and others working very hard here. But until we had this church in the area, there was, the work was terribly limited and terribly confined. I honestly believe that in this area now, we would need to have a policy, a whole program of experiment, and very courageous experiment, trying all kinds of new things and spectacular things, if you like, in order to solve, our, to get the church to solve the problems. Now, whether we're going to be able to do this or not remains to be seen, I don't know. Bhí mé ag dul i bhfeidhm ar na daoine ach bhí mé ag dul i bhfeidhm ar fhear eile chomh maith, an tEaspag Philbin. To what extent does the hierarchy encourage parish priests to take an active part in social life and political life and in improving the position of the Catholic community? The church would encourage this sort of thing insofar as a priest has gifts in this direction, which not every priest will have. And secondly, insofar as he doesn't subordinate his real spiritual vocation to activism. Ba ghairid go raibh sé ina chogadh dearg eadrainn beirt. Ní raibh mé ábalta a bheith ag caint le William Philbin, ní raibh sé sásta a bheith ag caint liomsa agus scríobh sé litir mar seo, My dear Father Wilson, I have been asked about an article of yours in the Irish News on discrimination. I had missed reading it through being busy, but I have now done this. Tá sé an-fhoirmiúil agus bhí sé mar sin go deo agus ó am go ham dhiúltaigh sé caint liomsa. Is féidir leis an Eaglais na polasaithe a athrú agus na dlíthe a athrú agus is féidir le sagart fanacht san Eaglais agus fanacht mar shagart go dtí go mbeidh polasaithe agus dlíthe níos fearr san Eaglais. Ar an 30ú lá de Mheitheamh 1975 scríobh mé litir chuig an Easpag Philbin agus chuir mé in iúl dó nach mbeinn ag glacadh páirt i ndualgaisí oifigiúla na hEaglaise níos mó. Bhí mé ag iarraidh agóid a dhéanamh taobh istigh den Eaglais agus aird a tharraingt ar an rud a bhí ag tarlú. Chuir sé sin fearg air agus as sin ar feadh blianta ní raibh cead agam úsáid a bhaint as teach pobail nó rud ar bith, foirgneamh ar bith ins an Eaglais. Chuir sé cosc orm Aifreann a léamh i dteach pobail níos mó agus stop sé mo pháigh go hiomlán. Baineadh m'ainm de liosta na cléire. I ndáiríre bhí mé caite amach as an eagraíocht ar gheall mé mo shaol di. Níor athraigh mo chreideamh ariamh agus níor athraigh mo dhearcadh ar an mhuintir a raibh mé ag troid ar a son. The military situation is that two armed policemen will come into this area maybe every 20 minutes some days, escorted by as many as 16 heavily armed British soldiers. That's a madness. The fact of the matter is that this is a poor area with over 80% unemployment, great impoverishment, where people's initiatives have been beaten down over the years and it's now in military occupation. Now, I hear a helicopter overhead. Did you ever get used to that no, sort of thing? No, so much so that everywhere I go, in America or in different parts of Ireland or Europe or wherever, as soon as I see and hear a helicopter, I feel a wave of revulsion and anger arising. It doesn't matter what that helicopter's about. I hate with a deep, abiding hatred. Bhí mé in ísle brí mar a bhí go leor thart orm. D'oibir muid le chéile agus bhunaigh muid Springhill Community House agus le cuidiú Noel Ryan a tháinig i 1972 chuir muid oideachas do dhaoine fásta ar fáil. Well, the basic idea here is to give people back as much of control over their own affairs as we possibly can. So the original idea was that we would have workplaces and cultural things and education, management courses, all that, all on the one site. Ghlac muid urlár iomlán i Muileann Mhic Conway le ionad oideachais a chur ar bun chomh maith le compántas amharclainne na ndaoine. Bhí fáilte roimh gach duine, ba chuma cad é a gcúlra nó a gcreideamh. Sheas mé leis na daoine agus sheas siadsan liom. The body of Christ. The body of Christ. God Christ. Amen. The body of Christ. The body of Christ. The body of Christ. Le himeacht ama rinne mé féin agus an Eaglais suas le chéile. Inniu tá mé ag dul ar ais le castáil ar an Easpag Noel Treanor, atá faoi láthair ina Easpag ar an Dún agus Conaire. If we were to come back and start all over again, I think that one of the things we would try to ensure was conversation with courtesy and conversation with peace. We would be very proud indeed and very, very consoled to know that there was official recognition at that stage. They are for us, I think, martyr priests. In sa bhliain 2012 bronnadh gradam saoil orm ó mhuintir Bhéal Feirste. Stace, just before we go, we had a wee card, just a wee thank you from us to say thanks very much for all that you've done for us, all that you've done for the community. And we're delighted that you're getting this award. Oh, thank you. And we're delighted to be able to be with you when you're receiving it. Oh, thank you. So very thank much. you very You're much. Very good. Oh, thank you indeed. Thank you indeed. It's really nice on you. And to you for many years to come. Ladies and gentlemen, a man who doesn't really need a surname, Father Des. Thank you for everything. You're really very good. Romagus táimid ar ár mbealach go raibh beannacht Dé ar ár muintir go léir agus ar ár gcathair agus ar an obair atá á dhéanamh againn, go mbeannaí Dia libh go deo.